Etu trekking kora tu iman easy nohoi. Hath te eneka stick, shawl, thanda hobo koi kene loa aru jacket khan bukise. Ena koi kene aste aste uthi ase. Critical Plant Conservation and Development Area, Thane mein, funded by NMPS Delhi, Kiphire Forest Division. Ekta board dikhi ase. Te medical plant khan conservation kuri kena ase. Aru Hornbill TV team eneka Saramati Peak phale towards jai ase. Ekta journey kuntu Nagaland laga television history laga first journey ase. Kuntu Hornbill TV etia jai kene international Myanmar border logote connect hoi thaka jaga pillar khan aru varieties jaga khan, tourism spot khan dekhabole try kuribo. Viewers khan para tak try kuri ase. Bishi risky environment ase aru bishi careful ekta jabole laga rasta. To pura team eneka moi khan jungle jungle uthi ase. Near about it will take another more 3 hours lagibo. Apni khan sabi, ghost hobi, dusra khuri khan kati kene rakha ekta jaga aru one of the famous peak jabole moikhan eneka dukh tu koriboi lagibo. Hornbill TV team pura try kuri kena upor te jai ase. Aru eneka kuri kena moi khan kunuba jaga te gos te chiri banaise thaka para jaise. Kunuba jaga te eneka alag alag rasta banai kena thaka sabi. Etu thik Saramati upor te jai thaka area. Eneka moi khan age te jai ase, jungle laga rasta. To rati nohoi kene Saramati Peak ponchibole try kuri ase. Aru etia middle of the journey ase. Apni khan bi utu dekha tu clear nedekhibo pare, hoile bi sapha thaka jaga tu Saramati Peak ase dei. Etia moi khan adha te ahi kene eneka kokai khan bi ase, sob jungle te olop rest loi ase. Eneka kuri kene aru upor jabo. Aru etia aru up shuru hoi jaise. Etu sabi, eneka uthi kena o phale uthibo lagibo. Manu khan upor te ase, eneka jabo, eneka kuri eneka uthibo. Aru niche te sabi, o phale para ahise moi khan. Hawa laga awaz tu hunibi. Iman hawa marise, khatra. Ephale manu khan jai ase. Eneka. Etia tu eneka cable apni khan dikhi ase. Kokai ekjon tu eneka nami ase. Etia tu duita phale Rangkhang, right te bi, left te bi, etu sob pahar. In between cable aru eneka rusi. Etu 1 second olop kiba korile giribo. Video banabole bi digdar hoi ase, hoile bi dekhabole mon. Moi khan bi eneka, oh, tu tai tu nami kene jaise. Eneka moi khan ulai ase. Etu para enekai jabo lagibo. Viewers khan, etia ahi ahi kene near about 3 kilometer tu ahise. Etu ekdom ekta mountain laga age ponchise. Right side phale sabi, etu aru phale left, aru thik moi khan aha rasta te tu etu ase. Etu para moi khan ahise. Aru etia jabole laga tu etu rasta para jabo lagibo. Ephale bi Rangkhang, ephale bi Rangkhang. Ena laga jaga. Ena kuri kena jai ase. Aru eneka journey kuri kuri kena near about 3 kilometer nishina ahi kene Saramati ponchibole aro etia bi half hoi ase. Right phale ekbar dekhabo koile kobo. Right phale laga etu scenery sabi. Aro ephale left phale laga scenery bi ekbar dekhai dibo. Hawa tu iman mari ase aro moi khan jabole tu phale etia upor ase. Ta mountain upor te etia Ishwar morom pra apni khan laga prarthana pra eneka berai ase. Aro rati nohoa kene jai kene ponchibole try kuri ase. Thank you. Aro ahi ahi kene eneka base camp, rest camp, base camp, ki bi kobi, kobo pare. Eneka jaga jaga te banai kena ase. Kunba kunba toh tinga bi uri kena jai ase. Hoilebi apuni etu surrounding visuals tu ekbar sabi. Etu Saramati pahar. Ai, mobile bi giribo de, sabdhan. Aro eneka koi kena left right sabi. Iman bhal bhal jaga. Aro etia moikhan ephale right phale niche nami jabo. Etu pura eneka aro nami jai jabo. সাংবাদিকতা জীৱনৰ এক অন্যতম অভিজ্ঞতা। এই মুহূৰ্তত মই গৈ আছোঁ নাগালেণ্ডৰ সকলোতকৈ উচ্চ মাউণ্টেইন পিক শৃংগ। লাহে লাহে ৰাতি হ'বলৈ গৈ আছে আৰু এই পথেৰে গৈ একচুৱেলি আমি যাব লাগিব আগবাঢ়ি। মোৰ সহ যাত্ৰীসকল ইতিমধ্যে বহুত দূৰ অতিক্ৰম কৰিছে। মই এনেদৰেই এক লুংলুঙীয়া বাটেৰে ম্যানমাৰৰ যি এক ঘন অৰণ্য, যিহেতু কিফ্ৰি ডিষ্ট্ৰিক্টত থকা চাৰামাটি মাউণ্টেইন যিটোক কয়, সেই মাউণ্টেইনত বাতৰি সূত্ৰে সেই জেগাৰ মানুহৰ জীৱন প্ৰণালী, সেই জেগা আন্তঃৰাষ্ট্ৰীয় সীমা কিদৰে আছে, সকলো নিৰীক্ষণ কৰি টুৰিজিমৰ সম্ভাৱনীয়তা কেনেকুৱা, সকলো ৰিপৰ্ট প্ৰস্তুত কৰাৰ উদ্দেশ্যে আগবাঢ়িছোঁ। ইতিমধ্যে ভিলেজ কাউন্সিল আছে লগত, তেওঁলোক ইতিমধ্যে আগবাঢ়িছে। মোৰ ফেচবুকত যিসকল বন্ধু বান্ধৱী আছে, এই যাত্ৰা পথৰ সাক্ষী আপোনালোকো হওক বুলি অসমীয়াতে এটা শ্বৰ্ট ভিডিঅ' প্ৰস্তুত কৰিছোঁ। আৰু মই আছোঁ নাগালেণ্ডত। ইফালেই ঘন অৰণ্য, ইফালেও ঘন অৰণ্য। অকল ভগৱানক আগবাঢ়ি, ভগৱানক ধ্যান কৰি আগবাঢ়িছোঁ ম্যানমাৰৰ সীমান্তলৈ। আৰু এনেকা কৰি কেনা মই খান বেৰাই আছে চাৰামাটি পিক। আৰু এইটো আছে adventure. Adventure, real adventure. আৰু এইটো পৰাই মাউণ্টেইনটো মখান উঠিব। অলৰেডি একটা গ্ৰুপ আগে যাইছে আৰু এতিয়া ডাৰ্ক হ'বলৈ যাই আছে। অলপ গালতি হ'লে ইয়াতে কি হ'ব এইটোতো ঈশ্বৰ জানে। প্ৰে কৰি দিবি ভগৱান। আহি আছে এনেকা। মানুহকে দেখাবলৈ আহিছে, আপুনি খান লা প্ৰাৰ্থনা লাগে। Thank you. আৰু এনেকা কৰি কেনে আহাটো ঠাণ্ডা ঠাণ্ডা। ৰাতি 7 বাজি হৈছে। Base camp ekta team pahunchi kene bi moikhan bhuk laga pora pahunchibole napara pora yate ani dise. Etu etia moikhan Saramati laga peak te rati. Etu kokai ke bishi thanks. Tai pora moikhan ke aro etu bread butter khan ani di ase. Ena kuri kene khai ase. Olop piche te aro ulabo.